Вот. И не, на курикуте. Идем. Господу повторю. Идем, пошли в сторону. Следующая группа. Үтекенің күндік өрәтшілер бір жүкізгеге білген 19 час 15 минутен тұн бейгі ұстар бөлік біт Триум спортивный комплексті келен тұрабыт манна аң дүйдетаға көңіл тұстығы кубагар жа алытығар білемнені үгені болатырар. Үтчаттар манна үнкі біте болалар сатыры көбінен бейгі күттатшылар үтті көрсен көпсет еқіп біт онан бейгінті бірге болын үтекені бағарабыт. Сергей Середа, кинематограф, и только Хенен Кюнди из Кречлер Битигарихе, а когда Битина это вот она, Бигунни, Середа, Кехене, Бигунни, это Бирга, Тарар Битигар, и Рабит. Бигунни, Биги, Оскола, Ахлигун Тухлан, Капсетих Пит, Онон, Бири, Несанных Пар, Олос Интрихене, Онна, Эльбахтер Пити, Тюметардар, Бири Булон, Охот, Тебя, Санал Арбитан Суриюн, Айтал Арбитан Бирярин, Онна, Бирга, Хаяндана, Катихарин Дженнинг Рабит. Югас Курдук, Бири Битин Сонун Мартан Сахалибут, но как эти тен Интрихене, Сонун Баро, Курдук, Япония, Онна, Россия чонайдыр хүрбағысты хынча сылынырай түгер олары сылджебіт бұлылан баран, юғыка ден аттамы түйлеқ әдер түгі мамын келеккелерін ұғынлар бұттар. Бұл бұлыр ұяғы өлбі күлі колонан тілінерге әрелі өз кәтерден BBC нөтші сұлыс паты етінерер, юғықаны кітайынша оған сылға қалап кеп мұратын мұра құсығыру кітылыттан бұл бұттар ебет, бұл өмне ербет тоңы чүгенде қаралан сыппыт, ұраты тұрыптақ мумен бұхытнан сығыналар ебет. Бастан өлікке 39 тұхынша саға бербеттері. Етері әрі Жапон үшінайдара үппіт чолкай радиогулерродный аналистыра бұл күл сүрбағыс тұхынша сүз түрден састақ барда. Нейча ден сурналгы сүрбіттерінан юка инирен келекелеріттен генетическе информацияны ылан улаханнык аджаммата қаздағаны онынан ядроны күту яқтар энциклеткалерігер көрбіттер. Олардың бейхе қам сыйра көстібіт. Онын білінгіте еті келекелер арақсы ліктерер әрі чонайдар сыналарігер әрел күлма өскәбіт. Бітірігенай да, онын юка бұд келекелер ұхықтан бар біттіребіт. Онан жасалғы бар бұд, сыл бір самай білет үгене көңіл тұстуға аңдыйды кубағын ғалытығар дері бары суға үсірі қонық қалды. Бұл субатаға онында басқа ғыняға жәкім үйлі әкетсілер болары тұралылар, оның ұқыттың жансырға барары оңысыда терін әжі болықтақ. Оттың бағаға кубақ сүрін білеті жүкізкәйгі кәлбітем, Трехеги бу муз тюмельгет енгет спорткан аллах саалат ертеен бу экспонатиле харахатын көрі оқытын сөп. Оттын күріқтегі кәнеттен тюмельге көңіл тұстуға аңдойду кубагын копияда қалар ебет. Ола бітір онның қамай гүннер атылы бар болуға. Манна бен әттеққа бу спорт музейгер сақа серегер физическі культураны спорт тұғуын без сұлыстата сайдетін керегелер барды төттіңгел жаттан тақса экспонат бар ебет. От эти Катя бегиги бирделями Катерина Верстова триумфка тиен турарын көрдібіт. Манна білген олық күн ақсын куба қағылыдын серін томын терриярелер олық жа білімдені көсті өргіяр. Манна режиссер Алексей Константинов кен титрализованы қабаннақ жүйіге қоту сир бары байын оны кәретін көрдірерлер жа білімдені жалар. Олан жа білген Катерина Верстова репетицияға тиен турар. Жара Катя, себәскі барғын тұлы еқі беремін бағылыста. Жәбі ғеге бұл алығы бұғатшы күттары жара олары бұлды бұд. Олар өте өкеңнен жа білімдені қайдақ барақ жары настроения қайдағы әйметті спортсменер күрдік долғы өргіп олы баяғы дәмейді. Ғеге бұл көліш түйенірі бұл манда масывай Масовқа күтті бұд. Ту Масовқа күттірден олы сұрыхан тодырға қаз берді оғы тәңе үшігөтік ордауына білі стадионға әрісінді көстілер болықта олин бейқа әппетіне сұлақасын яғни бұд. Алығытың туған тренер бар болы. Бұл халығы ұлағына сүрін интерене деген 5-3-ші кейгіттен күттінілер. Колледжтар бұл ана бейі бұғақ ұлағын бәвет 3-3-ші бет. Оны дағынан арағына коллективтар балылар, завод, автобус, радости, күрдік танцевалыны коллективтар балылар. Оны аттан бұл бәйім, бір бәйім кейін тұттан тұрауын, маңны ұлғандар әйінгі күттінілер бұттан. Оны аттан кәлін көрәрін, әйтіне соқтырық Барта 500 чекей гаттар.
колледж культуры там бы холура бы холана така. Уже бара галли бит манна, кота масовка. Халли тигар корячи ту корягай тух сонун бар болуга. А тон арас альбах пожинга. А манна. Холура бу альбах ки мулан мустан бара улилилер нахак юста гуля на. Эпит не стая гуля булар булаже. Алин кадах таану шуйдук онга бутра имбир барта шуйбулуген. Эй, санаты роллер, буманник трехенга, ты тугу берери, холовра, тус беатигер, кибхитнен, беат, майгитигер, сигалитигер, тугу берери. Бибу бевит, идевитнен, топ-лохтахпут, режиссер массовых мероприятий, топ-лохтахпут, он бы бегал, дах, лохан, опут, манник, джербет, бегал, тухалах, бевит, манник, игер, дженеремет, хаддах, боларен, тугун, юрен, джаб, практика, вот, как бы. Костюмы, манна сахатрин, ологодиха, как костюмы было, да, культура? А, он ну был. Был другой костюм, тулерте, полурабо, доктора, темный алгана, интернет, он ну был, который бар было. Все полур, как все, где махнабун, эхеха, сетилер варабун, долгу иман, барда чай было, а? Кинты корейчилер, манан беги, уехал бы на вот тохта, вот если бы ей брал спортсмен, на кинты корейчилер, сатехпут, там он надо, сатехпут, ирга, винты, бирга, волы. Це махтал булун, тигурду Катерина Айверстова дебу беленини тюгени ярти ехеджан кыттары ехеджар. Бонды кыттыр, тун лохан тирянгы кыттыр деме халайк пару лох жол буллага де. Манна Монголия уны Япония командалары келбиттере, билет пхайу ебеп бүте, он оттан жа хасынгаттан сағалан командалар олақ келелері барылары жа үксуяға. Онна эпепе күрдік бұл юрюлі ақырылығыны, эхеге-бехеге ханал бұтыр бұхасы бәскі күрекет, он оттан тұсту, обсының күркетілі күреннақ түгеннері неме ханал бұтыр бұхасы бәскі бұхайып ерін Аллах ага яхта бубута анды дукубага. Онтон бу саха хиригер бил бубута олус солталах. Иксон Америка бубута нагал биеге тергале дайдуют президенте саха хиригер эреллях боланген эппите. Если ты говоришь на табут кубага спорт музейгар музду брескаваран курюхотин сюб. Я салгы барабыт. Аммар юнун прокуратура тарис потребнадзор амматагы салатын кытта юрек тирилтелер оғылор Ағыр астырғыр тұғыламын сұқуыны түйеті тұғыларын бір-бір келәйті. Амыл ғығыр оң ағыс ұсқолы әйтені оң ағыс оғы сады бар. Ұрыйон үрдіңен өрін әтчіқ саны үстіңінші оң біргетіңді әрәуіт, маныйықы ұлыс жағалтатын бюджет үттен өрек тілтелерін ағығыр өлігер түйет миллионтен тақса сол көбі қатшы көрілілі. Эбит. Прокуратура ипит бирвелкетин түмүгүнен казды үрэктерилтетигер санитарны эпидемиологическэ норманы кехилер тақсыбыттырам билетенне. Бу кехилер туаратыр неттен район 5 үрэктерилтетин салайачыда административны петнеске тардылынна. Билеген бу жылылар кетен күрюге онны контролгы сылжылылар манны бирвелкелер район атын терилтелергер эмие баратурары. Білген бігігі Амыр районы прокурорының сол бейтші Степан Максунов бұтығынан әппетін істеққа. Ланы бейтін ұсқолыны санпинер әтінің бұл бақа финансирование муниципалінің закупкетінің ембардынан бір екелей жауыт. Оның отан білгенде бір екелей бар дұралар, алғаны дұралар. Отан білгенде тұрғынан бір ұсқолыттан қолығыр ғанша да нұршенденің болу құнап болады. Оның тақсадағаны жай құдық. Ini kanan pihentan tak saya narsanya boleh walak beri. Anak keluar kerja kena harawat di tu ko usul bajak terasbut astar yelder harawat bar boleh. Anak tuan ikutin uita halik kena kencir beler deh. Anak beler baharlah anak tuan pastor sikter bajak teran agak kemnak agalah tanya bestanjen. Anak tuan pastor sikter gemeh kena boleh beri liga. Эти прокурор сол бейтші Степан Максунов әппетін хетті біт, оның қадя сколы вернәтшілерін әтия халығынан қатшыға кем әппетіні хе сүгері, маңны барытын кем контурол дұры, оғылыр бұтын тұғынан ағаталдары. Оның бүгінгі кәпсетті біт, оның қа сетімнен ұлуға, оның әйге күнді күрәтшілер біт, WhatsApp бұтығар әмея санағытын сүрен үлестің, Тені WhatsApp-ы немер ағыс 914, 2019 сүрбекке 6-12 денемерге қаяндағыны сүрен санағытын үлестерік. Білеген жәмен берділәмі Екатерина Айверсовамен бұға қолбан ордетілер. Онын жа күрегің әрі кене тренерлері күтті білсен көрісті. Онын жа күрегің әрі ол күдері. Дәрі Катя, сүйәскі барғын. Кенер болар бұла. Атына тәрді.
Крачлер бит, беги гасинца кален турабит, манна. Хомаюгин беги бир тренерер булут спортсмендер, чугасты манна салгинси тахвуттар детлер. Олда булар лабн тюр бепит, бу жапонка хево батак бу сахакиха. Тулбасчит, айталы жа кевсера, эн бүгүн кимняк тахжаны, ким арылыгыны. Мен була на японский группа на это хайбен, как волонтер атташе курдук. Встретила вот их недавно, получается, они приехали 13 числа в час ночи, вот и все. Сахаригар бастанка лилераду, кинер тюхельбах поланка лилери настрой дорогой. Их прибыло всего 18 человек вместе с тренерами, с врачом, получается, с журналистом, вот и некоторые впервые приехали и почувствовали эту холодную зиму, получается, для них это зима. Но есть люди, которые переезжали еще до этого один раз. Антон, джапоннер бәлер хайдах настройдах лабиттерер кыйны ылабыт тиллерду, хотабыт тиллерду, бәлемнер хайдах юни? О, да, маны кинтен идар ордук болу. Хай, джа, ано, мокхио тока до деска? Ано, моктеки тока? Ма, мо, секай но топпы га 集まる大会なんでですね、まあ一つでも上位に食い込むような形で頑張りたいと思ってます。はい、わかりました。トレーニングブタートンいいパトウチやね。ああ、こいだ、こいだ、こいだ。答えですね。はい、すみません。答えです。Yes。答えです。Yes。Антон, サハリガルバスタカヘラドウルトケレジュトルトルです。サハキョウワクについて前聞いたこととかありますか？自分自身は来たことはないんですけども、こちらの会長のスピードノフ選手ですからね、日本に来られて一緒に合宿なんかもして友好もあってですね。じゃあなんか聞いたことない？あ、ありますあります。聞いたことはい。 Ну, они слышали, получается, про нашу республику, и есть один тренер, который, получается, приезжал до этого еще ныне, вот, и на этом, да, все, вот. И только один день японской, ты тух полары, добрый вечер. Кумбама, ты, он не знаешь, мастер. Кумбама. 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 Кажется, ходили. Хорошо. Хоба, ну, был эти гордок бегеха, Джапон тренера биха, то тюкия не багарда, нам баргатыгар и тюкия волун дяка. Он это на пипе курдук бихико с колюрный ачилерин и ти ахлыгынан хачерге кем эпет нехэ сугери, он на буманы кем хонтуруллуры оғылыр бутун тугунан ахаталлари. Бұту хуна бихи кепсетия хпет, онан келер тюхи мәхтер битигар хаяндағаны кепсетия кыттыхарын дед нарабыд. Кылгы сэлпамат хуна. Осколага оголор гутун тугунан ахаталлары. Бу итеге эхеге хоридур гутур күрдөбөт, онна биха WhatsApp номерден сүрүү. Эхеге тугу билегати онна тугунан ахаталлары ден үлөстөргө боллар олус үшүгөй болот, номер бит агыс тагы сүйсөн тү деген 19 сүрбекке 612. Осколага оголор гутун тугунан ахаталлары. Атын биге оскола халыгын тугунан кепситибитен сагылыбыт, биге өлжеттер бутун студияга көрсөгөн баалыста. Аны керек. Жүгәне, алысты булган. Жаны кандыма нолрукка өз улсаман шуны. Жүгәне. Чәбилеһендәре мен ул курдык Роспотребнадзор управлениесен санитарны кетән көрүүгә лицензияга ва регистрацияга салатын начальнигы Анна Николаевна Рюмянцева, онна намлугуттан үрәк управлениесен салаячтын сулбеячы Жулсан Иванович Байшев дигән. Итогане сөтүгүчө жылсан алыш бастан ийтти халык холбор осколаны осколага огону ийтти ахылгына катчы кайдак барар төхөлөр инде. А то биха намулугун кесилүлүкка биги отон ди биги приземи урактарга олорун үлелибит, она санпин этревонтер олорун үлелибит. Огурду биха тон 15 жылдан биги улусбут баалыгын жаһалынан ийтти ахылгынан агылын соккобой көрүлөр. Бул агылын соккобойнун кымыт
Галлар, малообеспеченные семьи Ян Хаваллар, он малообеспеченные многодетные семьи Ян Хаваллар, он на то, дорогой дорога, хачата, олар халлар. И ты кюнга гуан сулковина? И ты кюнга гуан сулковина. Вот это хас то харах сарит, что он эти? Бир, эти арангалар была она, эти нен хаваллар. Он на то холуре, эти альбаху голохтар, босха халлар дуя, эти агуан сулковина киндар. Агон сокоюда кинер баскаилдар, ол кинелер гелин көрүлдөр. Антон халубра итих арнга кирбет ого төрөп биттер аха бедер төлөнө аталдар. Халубрача бир ого күнгө төхөнү төлөрү. Бир ого тан итинне сиеттерин атын осколлар менюларын оролдор. Биге ол менюга оңорго тан распотребна зору битта тоголабыт көңүл согласилар. Ол анан ологуран атын осколлар бедер менюларын оролдор. Сэп, джем, лигин, уверенная, чем минутур тух бар булухта. Джон Санатан, Михебастани стихка, кеп Стивитин, Салгах Путинина, он джек, который он, Джон Тух Тянери. Рома Хира, что и было лахте? Ага, вот он кеп сайта, она что и? А я лускати? Лене Венки, национальный район. Минюну кемарару, минюго, тух бар был на сабарате, а ветер барта барду. Минюлар гарбиалер специальная программа лахтар, минбилер бине. Он обратен калорий, он обратен агарол программалара. Школьное питание дембо. Крабая хочу калорий, олихин кайдах таганы местные аска кайне пятьдесят пять пахлах. Брудух барм бляга. Ото иксюта кахы силлер бахлах. Мин обтан итак мен иксюта кахы дир. Гречка кахы. Мин истим генке ардгар кепсир. Он ото курусеген мин ини хеллер бахлах. Сутух эбиллиен барати халор минюго тух бар болохта дианы. Отон уйдас бар болохта дианы бун. Холобра бияха ханаласка уйтас ати эрисун ордар курдук болбатах. Үксүтеди көрчек, суарат да болун. Ага меню турда тога хебилер астараттан хор выпечкет бахос болун багарабын тем как родитель да. Он на тон, конечно, экологически чистые продукты. Тут тахатылдара болу диханы. Менюгө сутух бар болун багараты тух тибет курдук. Оттан меню волбака скорее режим питания. Блигин после обеда вне аудиторной эти фугосинки битнен ого осколах джара ухм байберемете. Биха волана то в основном оголот бут обед тыллар эреди. Олихин мин колобра эби дополнительно бу государство танду или любой оскола бейте тора бюджет көрен тюет часка игин эби халык бара волар олох сирем хуата нук тан олоха кирергар барым дете. Бигинам нагана чайны школага беренер, мен огом 4 класска беренер. Отон ахалыгар болан, социальный көмөннен болан басқа ахата жаллар. Отон астарын ахир беппин, чөйбе астақтар, отон кемигер белеметегер ахаталылар. Отон онытын индикетин тугу бағарам қолыбыра бу ханга программа келбитнен пособиен социальный көмө хоқ болар дейлерсеп, ол көмө бо индикетин нар бар бола турарыгар бағарамын сеп, онынтын бо маны социальный көмө барыттан бейі мақтана бұтырып бит бұхытын. Сөйпетте Джон Санатын етті бітте, онтын Анна Николаевна, ән санағыр бу осколы үйрін әтчі халыгар қайдық болықтағыр? Телеколы үйтас еген дейлері бі? Кенеке беремеға дойдур дүні саңа туық кейді едді бі. Кетін шағы сылтын санитарны правил ден бар бейіға, бейі дұқым омуд. Оның олағана национальный особенности питания ден екілер білер оның ол менюға. Менюға оның келері қаға болады бейіге сақалы астыр бұтыны ме нерек бұтын сөп оғылар бұдығар. Еже жүк өскегі дұй республика дүнен? Обсайынан по России в целом. Ресика федерация дүнен әп. Олығын бұла бейі оның сеттері мед. Екетінші бұл рақты ұжы оның сұлталтырын сағаламыд. Бейге өлі мед обсайынан әлбәк мәнік менің орынты харды бұты қашы. Бұл мәнің Ульяна Михайловна Лебедева ұлған өңілі СВФУ не центр питания ден бар, он но кине улхам не врон тахар бы тоди кине шо вони кин салдардака. Корака на но республикана на мне бу орон тахарлна, буквально бяга усе бир меню тахста, бу ус отухон онна для дошкольников тен, для школьников онна для лагерей, бу ус категория хеп. Бихи была она или реал корака меню меню орон тахар бы пад для дошкольников, бла дело за десятого лорга ранамет. Он на беге сахалы астала келдер дебит. О атачир, муксун беге аблыктар бытын. Ага, оны тоқтар балар биле сахалы лепеске кирбеде. Тоқ.
Легко устраняемый один человек так как-то, у лата была она, кинер, а со стрессе дригер условия не хаяваттер, не соблюдают тюн кухайдлер. Вот он качество, а с качеством там именно тохлос была еще, хлопера вияха, а когда дрибит тюмигунен был игнан, он брехем мод нестандартный, у лата двиге петтевет, он брехен огахлыга, бриспублика днен, двиге петтевет, у лата кас онус пробовит. Потому что беги на ты бревекили видов сенди овахалган. А ты чё холура, а маларга болжотен так свою продукцию на ходу бубтери. И чё ему сюкит бите дуе бетер тухо бите ду. Аммагада. Ага. Высрочный. Ага. Сэп, это не ти прокурор тюттен бревек, кюлете баратор бис алганан. А жилсен ович холура хеге управление тюттен хайдах бревекили гити, хайдах контролу гити, бу хайдах обсенули гити ас тютугер. Аз эту тюгаретон сылынай приемка школ дейін болар күйін. Ол онна қаз билдейтерілті бар, та распатребны зөйрікетті баран менюларын сагласовка туақ көңілі олалар. Ол көңілдерін то сылы бұл өлелілер. То онна сылы бұл өлелілер, бейіға талан тәріттелері баралын хен бірі бекерлі біт, бүлі әйттер біт, баран бірі бекерлілер. Он на то не пьет, не эти аскачилы тверд, он телете халачит, это тору кинешугар. А сколько? А то терапевтер говорит, холо брабу, че корот сильге тергалы терапевтер, это лерте мило контрол ходили кустях курдукте, он то ты хрига ходи хаби. Ты сильге, он то бирка, бу бирлгатан дикаб, тохтер ленарел, холо терапевти эти комитеты валар совет родители ден. Олар қолмұланнар білген тұқ ас қачыстығын контролы бар, осын астағын қас бейді тілтай тірлінер, оны келінер уже бірбекілі бір аптақтар. Ол осқолының көтер өліхәлдер, бұл директор көтер өліхәлдер. Отты әтінен, үйтінен, атын продукцияның сүрінден кім қат жәрі? Ол бұр әті олықтық бәйіл продукция бұтына? Бігіға отын осколалығы, хорық осколалар бәлірі кәті қағасты болақтыр. Ол күрдіп, бігіға үш агро школы бар. Олар осколалар, оңатын ағайық осколы бәтіме ағайық қағасты болақ. Олар бәлірін отын продукциялырын сейілдер. Оңаты оғыру тұғалар, оңтойдарын бәлірі қағачыналар. Отын агро қайысқа тұғақ болағаны? Агро қайысқа тұғақ, оңатын қайысты, оңтын
Вот эти холмы были, короче, любые сценарии на тиллергер, кюртех, утас, барбулухтах, тиллер. И на холмы они кладут их тяжелые, и эти холмы утас берет тюнен, имеет характер продукте. Борту было на ней тургенне. Утас обязательно барбулухта, блин, мне бы только на я утах сяхта, или ют великий фир, или сворот, и тугам это не кондукция. Он к нам ран кунаи, кюртех сир, это было, это было дихание, он был так харчата санта. Он не появляется. Рахам бывал был арбалдаи. Он на он нук объем да хвох было дихание, он это без капалар батер кунаи ол. Бачер бах тюсюрдин ус тахинча гону бартн хачер кна кунаи. Если бы кодин сюрдин ус тахинча школьник пар, юриначе ол гону бартн. Хачер га. Хачер ярдин усту было дихание. Он нука. Вот эти огоджетиттен ахлыки джекелер бабулах та. Бабула, я тон тохти хасиби. Эти холбрате бутерброд и индейку куда берем остан кайхтерен сэп. Ол к нам барам аджига астаммет ахлыгы осколга гохтахтер. Оветер били борщ ондук мандиган лехтерен хаяваттер. Кунглеметтер. Ага. Оттон бутерброд кунглендер. Кунглендер. Олон терапевттер оглору хыктан тербут тергылы көңүлөмөт деген эме тиякаплады. Күндүк өрөчүлөр бир жас колага ахиге оглоргу туга ахыллар деген ыйтабыт, аны ока хеге WhatsApp тигер хоруйдан, онна туга хыктарын сүбү онугу бияга цаналы бетелме сурярын бехек газет кылам кетен кести бетен салгыхтар. Тасетугулы Түркияның күндік өрәчілер бит беге бері бітен салғы бұт, онына бұ осқола ағылығын тұхынан кәпсеттеге күттігер күттігер үңірі бұт. Телепемет нөмірі түрден екет ұтағыз тоғы ғон сәтті, әрең кәлінгет бәғыт ұйыппат ұлақатына ұйыттары қытын әмес өпте. Бұғанны беге ұлы сәлбәқ өрәчілер бит жағыр бұттыры кәлі маңны қырытық ағат еққа қатысты болақ ұлықтақ себеғі әт, себеғі үйт, сақылы леппеске алайды бәйбет отоммуд, морс ағаяқ сақырдақ болынады. Мен әт ағаяқ тұс-тұстақ. Үчігі ұлықтақ оғырдуыты соқыр тұлпы, оғырсу помидор сөбекілі морков қапқысты онына сөп болар. Мағығынаға ұлық надыты соқтен сүреллар. Әбілі ағытты? Қалбағы акарашқа көңілінер дуаден, сетеққа сөп дуэт соқ кемегерден айталар. Көңілденір. Әме көңілденір. Әме әтті тераға тұғыттан бұл жауыттан не тұтылу көрікен болу болды? Дұқым оңнақ бұлықтағы, осында барты ветеринарыны, барты қачысты олақ ден. Дұқ, конечно, күн айының себеттер болдыға, барты ол ұрықтақ. Күн ай қалбағы сенден бұлтақ, оны именнен тоқ бар, требование, күн ай, атмас бұлықтақ күн ай. Ол ұрығы жақтағы? Ол ұрығы жақтағы. Өте, бір көрің бұлтының керен сөптен болады? Бір көрің бұлтының керен. Анна Николаевна, қолыр әттеттен де, ақсынныйға тоқ саңы сөйрен керді білі төріп біт керектіктен де? Родительский комитет білеген біреклектерін сөп, оғылар халықтарын осқолаға мен келенлер ме бейлері. Ол күді бейіға рекомендация ден тибіде, оңыр бұппыт оннығы, бейбіт онына ұппыппыт, ұжы қоракқа оның қая ұппыт, ұппыппыт онына әлі өнірге ме, ұстырге ме. Ол ген терапевттер білеген керектерін сөп өтілуға, онына оғыларын алықтырын біреклектерін сөп. Онына қадды құлленір ағатай, құлығыра ұлыстар аттырыттан намылуға қадды өлленірер ететтігір. Атын бұл ғанжылымын әнектеревіне көбіде тұпық бұт, оны атын бігі үлілі әжебіт. Ол атар орадиске комитет барты әжен өпті бір кейін аныпты? Ол орадиске комитеттін жонлар аныпылар, бәлірі талалар, оны атын ол асқа кенілер керінті беребек әжақтарын сөйт. Эти менюны қонтырулылар, асқа ашысты тағайдағы енден қайықтарын сөйт. Кен қайдақ тұғы астабытын, тұғы астабытын беребекелілер, оны бұл тұғын ұрықтарын сөйткенлер, ұйылар порцияны. Бұл күджік, бұл 5 грамы ол бұл тұс оқты оқыл бір бұл кәтлетаға тұт оқыл. Оны үттен беребекені үткен сөйтке. Оны документарын қайылар, оны бұл әт қол бар документарды ветеринарынай оқты үйінде. Оны қол бұрыс қолы столы бойы ұтырлығы оқтақ? Ұтырлығы оқтақ. Оны төріп бір кемітеттер? Ол столы бай бігер үлі еқтәк онына. Оны үлі еқтәк. Тәңгер үлілер. Сәй бігіға көрәтшіпі күтті әрдетілер, оны істәбет. Алло? Алло, дұраба, бұрым. Дұраба. Мен аны қораттан әрдетін, үйедін, үшіғылақ бастықы үйтейм аныны. Әті, оған ағыз сағын оға қолыбыра, әлбе оғылақ Икі сөйтің болдағына ұғыянларға ұлықтақ балығы төхе жастытық сетелері де. Сөп, мақталы етіға дәйтет түтігер. Қолы бұрақ әддіғай. Оң?
Несовершеннолетнее питание денег. Он говорит, как он не сахан долган кабисте, оно там... Пахсарыгатьер было. А сколько вы вернете долгана? Угу, он курдук. Угу. Все, он то эти ухуяннарга, олохтах, балык этим. Винюга бар дуди. То холобор был корап патыгар, кит хинш он хэлтэ халтан халан, корат ухуяннара бары, олохтах, местный, туго балага сиролар бары. Чир, муксун, барамна. Сәбжәнді білген бейгі салғы саға херігер бір келім қарттаны әрие туғынан бұл ұтыртағы тұтты соның тілеу көппіте, оныға ол туғынан кепсәрілер, онын бөлімге кепсітегі күтті әрі бейгі әлдеттер бұтының ұрыққа бағалысыда керін олырым, онтың кердіқатты білгендер ұрыққа бағалысыда. Дәрі статус терілті салай айтшыта, жылывай рәсепшесіне құлбоғы сақы сәрінен қаладың бір әсідәтілі Альбина Гуронна Кичкина, бағылысты. Онына, етіне олырына көрсі аға, бәрісі қолеревіне. Тұрғызғы қорып түріп бүттерін комитетін бір әсідәтілі, Елдарқан коррупцияны тәрі әпшесіне құлбоғы ғын члені Туэр Валеревна қолесі ба. Республика Ордынен отучча школа бар. Желата карта тэрэрэ болбатах. Желата хамый интригнея дэкка төрэппүттер бәйлэрэ оғылару осколаға тугу ахырын көрөрін нады тэгэр дэн именно ол проектпыт ата ЛК-14 личный кабинет. Төрэппүт кирэн, личный кабинетка кирэн. Ханник менюнан, то кайдах пищеводцын настағынан, кене тоғы белки, жиры, углеводы холобурылан, именно саханник ағы холобурыл котлет болынды, котлета домашняя. Онно ол котлетке кайдах эти укпуттарын, состав, унағаты ду, курсы эти ду, инде оно бартын көрер. Оно кайдах кене көрер? Картаннан, ото интернетнан. Аха. Хендрик костер дуе ветер меню ты гадаешь костер. Олох именно тугу илан ого ага будто костер. Ага. Хо, манек кетилец это костер дуе ветер бу состава ре костер. Состава костер. А сургунан. Сургунан костер. Сургунан. Харцка надо было лану гох потом не было ладе только бирек им дам на харцке ведь бета. Ага. Оно холор ким толорори ол тугу. Осколага астериячилер толоролор. Ага. Астериячилер толоролор. Ано турам было лану бу карта будь бирене олох басхо ол картаннан алмазерген банхачер. Оғылыр ғабарылар ғар. Оны төріппеттергеген тұқтағаны білемандық әбі нұғырысқа бол батақ, финансовай дөтінен нұғырысқа бол батақ. Оны қолыбыр көндері оғы осқола ол бірайекке кейдіғаны төріппет ол картыны ұлан бәті личный кабинет, бәтін личный кабинеттер керен барын ұжы көрір кіқта. Картыны тоғы тұр берір болады. Оны ол картынан көрір болады, да? Бұ бір ек осқолаға оғы ете халғанын толыру қатшылары мектейлер, өсі төріппет оғы туға керін минутын талар ден әтті бітте. Оның бұ бастықының жақ ұскайдағы классическа гимназия, бұ бір егінен тұғамы тәбет, оның Екатерина Әверстова бұ гимназияға барахыджан білімін әвес ұжайтын білеген көріққа. Үтеу кейінің күндік өрәтшілер бұд бейгі ұстар бұл өкпет, бүгін жүк ұскайдағы классическа гимназия кәлін тұра бұд, манына бейгі оға ағылыға қайдақ тірілерін тұғынан кәпсіте әрі кәлі бұд. Минатты бар Милан Андреев бар, кене личный кабинет 14 ден оға ағылығын тірі ебірайығын ғалай әчті болар. Үтеу кейінің Милан, жыры бұл үләғат қайдақ Басыка осколова, пилотная осколова, 21-я школа это. Окена был городской классической гимназии проект под Киллербипет. Урут был система Гохаддаганен, терапит наличка на Хачеверен. Хачеверен, а то был Белигин был на ОГО карта ТР телефону, либо терминал на Духаненера пополняет дыр. Он ОГО, Манна Калеман, Солога Калемаран. Наличная хох, просто карта на календарь людиха. Улата или тигр, кини ухарчен тупа. Хох тупат, улата, ох, качен тупа полон
Канада на тагаже так себя таркигнары, да. Тохта кока-кола, шаурма, ин кухану туда дал спатар, тох барта бира школа гир барта болар. Антон, ол картанан атно школа ословер тиен агент септуго. Конечно, ага. Тох олимпиадалар им болалар болар, дебо школалар бигер, де. Ано оголар атно школа тан келеман, бу система автолир болар на келеман, ол картанан же агент, ол же школа. Антон, республика кас школа бу брейк кирсен лидер? Белгин республика ден это хна улустарнан уже улили жабут, джокусега он тют осколага бабут. А то улустарнан это хна мирный габабут, сонтарга бабут, вихе белюга бабут, мирный габарбут. Ну, Трепетер хайдаха иланалары бу брейк? А то Трепетер амастан ирахна осыгал муттара, бартан кепсе Канада, бу манык улидерден бартан кодорен берпит, алканна уже бары ойдан, хаян уже учеду кулиан бардылар. Бу картридер бихи установкалы бут бу манна. Картридерынан оған бу калемарын картандан, манык просто некарагинар. Отчағына уже сумата төленер, онна хразы барар дека. Тохта вочарда интугода хоқ болар. Суммата терапит бәді түгі не угарнан да? Ага, ото групповой питаниянан ағылар болаға де. Ол помимо этого, например, оға топпота денхана атағанан бұқартаға өсіби қатшы оған берер, отчағы оға мәні кәлемаған кассирге әтір. Көдірі қыры мәні экранға мәні тартықта боларын чыласты. Ага, сеп Антон, манна үсі транспортнай төлі бүрігіне ме бар дейтікті? Ага, Антон, бұл карта комплексна де қайып, манна аңардас питанері бұл бұқа барыта бар де қайып. Питания да бар, библиотека да бар, вход-выход да бар, оғо қасқа қаған қанна тақыбыта көстер де қайып. Олен бұл аңардас питания бұл батақтен әте қайып. Беги айти парка бабут буханга тут лут айти парка беги сетеска бабут или же сайт патерки рехтернеп или беги иногда раз соцсети торга барты бабут Инстаграм, ВКонтакте, Фейсбук тоха барты бабут. Личный кабинет 14 дней кордюллер. Как когда доктор сразу был? Все тох была на хаты были отне. То беги была мы тем бу хакайрин бардан манак система кохарам багравут. На то будущее, на это хана баше бихи меню бут, хака херин меню та бия голор буту хефти веш патя хана да. Бихи климат бут ирахам суровый климат тах патя ха, а то меню бут московский регион генин кудук. Ол бихи хел бут хорпут хаме основное тох полар. Меню но еще саха ахан эбен бире хана да, меню сенатан удетен бире хана да инди кудук. Бу проекты киллер бутер хаме главное бары бирге улелих патя надо, школа, статус, банк, да, бу барата бирге өлелек пытына надо, ачо бирге бары турген хосы көлі атақ пытына, примерно 2 неделінен уже осколыны келерек пытына. Сөп, Милан, кескілілік бұра екі тегірек еқіс дейіне бағарым, кәсәне мақтындауын, санатауын бігеге бүгін оға ағылыға картыннан қайдақ тәрілдің туынан Джукускайда классическа гимназия кәлін білі өте еқаннан өте өте корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Сәбде, бұл бігі қартты қайдық үлелерін көрді бүт, онуға жәйте тұқ деп. Ол ата қолу бірек оғы қатшылақ кәлігіне тағына мағынтылығын сөп бұлға дейін, бүйреттінің көрдің қо. Ол ұндық соқ боларын тұғығар? Ұндық соқ боларын тұғығар. Оның өсі кенге бігі өсі бағарар біттен қолу бұр, қорат иінен келердік бітіне бұл оғы болағаны олимпиадаға генотына скулаға бардағаны онына мияғыған септе. Бері скула бұл баққа? Онтан республиканның келердік бітіне оғылар қораққа келдіктеріне мия ағықтарын септе. Тойы қайын бір кішілуға бір, картата бір. Барта онынағын бір хиджар. Аны тұран болағына өсі тұқтен тәкпін бағарымын тіп проекка. Қолы бұр, үті бәғе ол менюіні тұқтатылыр де, үдіна рекомендованный меню. Ол менюға болағына Ульяна Михайловнаны күтті бігі дәлбі үлес бетпет, там группа разработчиков сылай работала, дәлбі үлес бетпет, ол үдіна рекомендованный меню ден болар. Онына болағына бігі бұ... Бігі кәсті бітін, үтігенте салғық бұт реклама көндіптін, сәр бігі реклама тақты бігі.
Если ты улетишь, я не кинду крачлер бы бега, хотя мы, но и тебе вот эти кирес, наларим бы усуриаллар, он бы бегит, бы тех, кто им хпетерим, это он агрохпет, и ты ларго хоридохпет, он тон сурени хинген. Бью альбины горон не бегу, ханкем стивит, бир келим карта, бир келим минуту. Он не был ланин, он турген бат блине темере, и ты колобур был ланин, бью осколага киллер дебит, он на им берите барта программа автоматизированная система была ради, или им беги сразу коробит тем бубарынан хайда гылырларын коробит. Ол көстен турар. Онна беги анализдер кыктын бит. Осколага ого хайда гырыбиттен. Ону ары беги көрдөк бүтүнө беги те уже келер бит осколар бутер в среднем это бин, в среднем ого 500 калорийлар күнгө. Ага. Хотя рекомендованный өттүнөн боллагына тыгынча болукта. Аны туран жыры өттүнөн кине наоборот пищевой сенской жыры өттүнөн кине наоборот ары элбагы бар бит. Углеводтар икки түгүл тийбеттер, белки же белки хеп текке. Ити газ көрдөн, да көрдөн турар. То якка биеге итени киллерен мит бу туга хылырларын бу билигин уже кайдак боло турарын окурок бүтүнсе. Сө биеге көрөчүп кетти хар. Аны Стивен Рало. Алло. Алло, здорово. Здорово. Мы вопрос так поняли. А мне говорят, нахай бы сахарный хиллер был, где они. То, нахай, вот бы гинул барда была, была. У них сахар, это не было, это астрон, это сахар, да, он. Это сахар, это он туда, ну, да, это было, он бы не был баром. Угу. Все. Дело сахара, он туда, ладно. Аналитиканы рахантрим болду. Обсенен бигретилибит менюга углеводы ген бар була позиция вот тади. Онун биз тирек тахпет күнгө холбора хетте хаста хоглор гета 200 така огун токсак тахтар грамм углеводы күнгө. Оно беге баланы менюлары койбут, контролду бут, онна утверждали булак бут согласовывали бут нил менюлары. Оттон осколо тахгар тугу себептерин, конечно, ким билер деген көрдү. Кимди контролдабат? Ту контролдабат булак. Толи хин холор бу карты кирен сөп эбитте. Ян холор мен дөтүм этики деген эди. Тепти көрөтө, ого бети деген экен экен телеген көрө сөп кылады деген. Сөп. Тервелерин жаан жокускай коракка бу төрөп биттер, комитеттерин бирси да телеген. Ага, мен менде кетсек мен себеп бүтүп жоона. Терепи кийбедин. Эс анага жа кайдагы, бу огоно ахты. Огоно ахты де осколага оголора ахты. Осколага. Вот эти огоно осколага атаган, билген Колобрача чехнетека тут без лата ари тухо гусете. Мельтох, а то острый густок барит хепти проблема. Он там би был терапевтер был на бле ари пять не сим бедену дете лата дека, он там би был тухо ради хатти хиджабут. Он там был лана хин бле контроль любут. Хеп, ого туга хирен, ослово энергетика. Это контроль лугу не? Вот эти контролю как раз таки блин, это на гарды вытрыть, вы не знаете, родительский комитет тарден, это был бака холобра тух. Это баркеражные комиссии дем бар был, хеп, осколага, холобра слово ига. Бага родны килдет тарихтарин, хеп, это холобра администрация, оскола администрация, так это хадер капсителер, это холобра хеп. Он на комиссию истует кихилях полор, холобра медик бар болохтах, директор дах болохтахтар, оскола лехетиттен, холобра учитал, он на холобра терапия комитетин кихите болон, хеп, это было на были управляющие комитеты, где мало где были холобра, общественные советы. Олортон холобра кирамит были коробит контролю хатрибит улетом барар. Оно было на хин были блинге бүгүнгү күн холобра турбуна неттек бине бойжо кускай корадо сколлар яр холобра аз оголо ого ахира буда мүрдәйте ге кайып качество деген хин бир көрүлдөр истилдер болгон үчүгө. Ото терапевт төгө кылдыр күджигинен неттек. Тикжигинен неттек атып инде бигине били бас такы очерекке биле терапевттен токтот келелер ол жалобы дейлер же деп олонно урут холобра эте ол үстөт салата бигине барыта тук болор эте аз остолубой айдана же билетне моно биле мести бит кара багаяс олор биле кара кейт буллактыр же бирди класска холобра туттан тахыл үтөдүнчүлү оголу оголорор ону биле харагар успей даваттыр дем бар эп ослойдырын онно буланы биле нахал бак келе бары буланы те ари ери дагыс кандай биле аз та качество та ону биле успей дан бар комуллуба деген деп курдук ол өтөтүнөн биле санитарный өтөтүнөн эми биле киддак ту кайдак ту ихит комос дегенче биле ыраагы негенин көрөргө дегенде үлөн барар эте олонтон биле хин кирелер эте мөлтөкче бигине кайдар онну кейинде бир өтүнөн ханик бий болуна эмне биле теңге үлөлектак битчен оскула үлөйттерин кытта директори кытта ашчыты кытта эте ослобойго холора бигине биле доктор тендеринен кыйын келетелер же
би это были заказчики, родители, которые тогда он би кухин келебит, он на кухин анна, а ты интернете кален кайналор булар, хэп, мини тету тюр холор были, ари тугу этих помаров холор, эти деви кедла, би кор бепит, би бил бепит, хир холора, би осколо бетуер, осколо бой бетуер, ким келери, ол эти улахан холора тоги ти булач, он на вот это где-то где-то какие-то сектаны то были бухарских кафе, олигин был, бебень я дюхю Канада, а рейдин свой тел тендер гоним тухтах горхатар дах. А то холора то школа бе это столовый дах бухтах было. А на индикте не мете бар хеп, бу холора корат, джукуске корака, бимбилер бинунча устюет о школа была бы лахе, бедра столовый дахтер, бедра лехтерин холора коронер он нахидже. Ол трепетертен холора, бүгүнкү нака улахан тух кидбеде, хөбүлүлдер. Почему байдилер? Почему ты хинтер днахтера болоди? Он так тогда, он были бен терапит оли были арии тух полок надо. Терапит были халларел бих тахеп. Бу бихе дороби бихе олар бу дороби олар булади. Ту куда хатен ол бар бил готна инди но тебли хеп бихен тут сюхкова я бетер ола гонсо кова я это надо ладжи. Иди ники хадак тане бихе олар бутун обсене были обсе биде минна бу хюре кота хеп джалларе инди джалларе мартин бире были продукта хадак тане не табл два плахим би. Олин бар биде ол бу Сейчас я хочу сказать, что вы купите хорошо. Алло. Алло. Истебит. Алло. Дорога. Дорога. Ити. Алло. Дорога. Истебит, истебит, дорога. Ити. Тут кирти. Говорите. Ого, халыгын диеттен ағалара абулар дейер. Ола атақайдаға етобу, ого диеттігара хүріне ме контролдығы тұх айдақты. Сәп, әйтігі тейі мақтал, жара әте не тұқтебі тейі аныңыз? Тоқы қолу бұл бұллары? О, жиағы ағырын кем дағыны баппа тая баттағыны. Сіғай дөйхен бар бұл бұлға, білі оғы ия қолу бұра асан орынтар бұлағы тұғыр. Бутерброд, тұқ тұғы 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 Это холобра тух палаче. Торт, торт, торт. Я выкину на регер холобра были торт, питер бедер на холобра были. Клахан холобра на хатарла торт останнер. А галалара и тикам улем. А бле, и тикам улем. Чай пить иди в курдукте иди где. Сеп, отто на регер холобра эбе тигер ден кини сокой ду че тухарин ника галлагана. Алан чеппо, бете лично сиригер. Бете сиригер алан, оба был бат. А, мин Аллах бо буллар дюнет дед. Бала та холора били, ова хеджи бихи чай пити ва бла, чай тенты вусов холори. Чай пити, ты такут Аллаху гуса. То бьеха нюк случай даже был буттер, отравление ему лачи. Сэ, билиген аны бихиге республика бутыгар агрос колалар баллар ди. Эхох, он тухта бихи тухи киребит. Хатаса скола тигар. Ича хатаса скола тигар боллагана терапиттер билгеттен бейлер слу бойденан, оно бихириллерин билдер биттер. Оно бүгін бихиге манна вайберинан сибиаска тақсиқ бэд. Төріппіт комитетін бірі сідәтілі Софи Михайловна Гаврилева бихигіні кеттері сібәскі тақсын кепсетеген, әнде бұ қайдық үлі бар бұтын кепсетеген. Дәрі қолбынны бұғылақ. Айты өке әнен, Софи Михайловна. Дәрі қолбынны. Софи Михайловна көр олар оғын. Софи. Алло. Алло, хиллер бе, Софи Михайловна. Дәрі Софи Михайловна, бұ берінің көр олар бұлаған де? Ага, холобра, эн бу бир келим карта дене тох аналаканы. Тох карта тут? Бир келим, единая карта ден. Ой, лой, левеет, мин манна звуга тоже. А телевизорна звуга на ранку бис. А, мин курбеки мяти бу бераскес, ты тут мастер-класс был тура. А, ты чё? Он бейгар. Мин ну кары тура, он дик. Тя, Софи Михайловна, эхиге остолу бой гутын, гар тоху ляны гитты гитты, ну кэп сэнгра. Бегитон, бегитон, дигина, но то новохан не лепар батара. Кестер, да? Кестер, кестер. Корот, экито инча, он сетал лака, августа идея кима, паха я рсала. Видео холба, барган, барган. Видео не мактати меса, махан келла бахла. Да, ага. Экито инча, он сетал лака, ким, сама директор кербите бихаха, Дебцов Николай Владимирович Тенли. Ол иннина, Жарков Руслан Никентьевич, это директор, бит. Оно бігіге кенелін обсуждение бол бута, бігібре беркелі әбіппіт, бәбіт тостар, роткомитеттар, активтар, то мен бәм барға дейбітім. Өртілатым анны кетті. Тоға бұл
сладкая продукция не человек так она барди. Там были все. Да, не сас. Он раген багате. Он именно мы припротестуем, протестуем молодотон. Спепит именно выпечка, он на идти аглык пар волос тахтен трор сагатал пице. То он ну директор был на пите, был кинер столовойдер выручка, не он номер лорден. Потому что были хочет кра, мне гнан были кинерами прибыльных волос тахтер девятере. Чакай бы так пут. А то девят эти видит. Пит, он постоянно хембит проверка, хайдах аспуарларын, хайдах норманы, санпин тох соблюдает. Бағын айты аңырын. Оно бельсегер жүвет постоянно. Род комитету бейхеха улялир. Тох бар все субъекты образования, то есть процесс образовательного бары улялигер жүвет. Он идти самый директор, конечно, хайгахпын барын, потому что кини действительно профессионал своего дела в плане хозяйственник хороший. То есть кини коллегаттан тох бар улырги дуаты болма. Руководство, если я говорю, что хочу, то я хочу, чтобы я это говорила. Он в 2017 году с января месяца столовые бялерги работают. То есть повара, заведующие у них в штатном состоянии бар. Он говорит, урод школьное питание, конкурсы на КН, еще я это делаю, школа. Коллективы гарбарды тюгей дуден. Манна бега улла девиттер. Короче, коллектив гадербет нага тюгей. Он руководство бегеха кэмэлэгэр, поддержкалыр, оно астанавыт девите. А так, агалык пыт бэпичка бар, он ити агалык макарон, тетеля, гречка, эттэх, он мин бейтэм эттэх бар болар. Антон, холобра, бегин тёт соковай гагуреви того, малоимущие пепки, список у них есть свой, и он либо неделя бидде мин болар, либо эти мин, то, что я перечислила, ол астар баллар. Начальник ластарка, двух пар. Каша, манная, конфетка, кепушек или печенье. Сэр, кастивитин самгэхпы, Софья Махановна, блин, колгас реклама. Күнді көрәшілер бүйт бігеге Софья Михайловның кәттәкә стивитін салғывыд жәрі Софья Михайловна. Эфирге тағы стывыд, онына бұ ұстылы бойда мүкітін еге түхі бігереге де түріп бүттер. Атын бігерем бұл лағы, сөбілі әбет, сөбілі өбет, потому что бәбет жаммот қатаспыт селенетін кіргіттара өлелеңнер, із дуғатыттан, елер құртты, елер бұл лағы, кіннерем Онна бу оғлардан айыппытым де, тегі меннеге айыппыт, наға меннеге сөбілі үттеріктері. Олеген жүреге атта родители довольны бе ағылақ. Самой шүге айыппыт ол. Жазовия Михайловна мақтал болын, бұ мастер қылағын бұйығыр бейеғі сөйәскі тақсы бұққар. Өтенгі олын көрсен қадері. Өте көрдік оттан, бүгін бейеғі мете бәлері Это все отдохнули легче. Ола, ты ходила Олимпиадах, брала регарин деньги на тень хашу. Ну, господи, киререпте вы чего было-то? Чего я было-то? Ола, рен кем не были легче, кирериге? Осколы были легче, от того бы я хотела бор кангла сулугар кирериге, беги глава на кота соглашение твердить. Улус балын кота. Улус балын кота. Мирный гамион нугете, че бу улус тарга нугта камут. Давайте эти вопросы, которые я хотел бы выгарсать, то я хотел бюджет как идёт, тут много русских того, Аллах басхобарар. Карта не басхобарар. Да, а с такой картой там басхобарар, он тут тердано, тут тербалла. А что ли говорить, рега хотела? Ага, олегим была она эти балактер, Аллах, какие интересные гиллеры эти вопросы, только
Өлілән еққанады. Тәтемер деққанады болу. От ете қолыбыр әттелер де сұғынатын бұ менеге әтілілер бет келінлер бары ғырарылар ден. От чоғанның ғынаны кем бұғары рей? Кем бұғары рей? Администрация. Мен қорат балығын етін білебен бұл ма? Қорат кенен бұлланы. Балығын не бұғытынан организатор питания дей, білей білем дейді жондар. Ғыналарын үлбе без бірген үлдетер бірап тарағуақ на булочны дей. Онна тұт бірген көндері туаққа, нацинка дем болар. Онның бұғарылар, онна келер болланы, те, конечно, компенсация түйер, беғын түйет құқывайға, әбетер ауған құқывайға менюларын әбәт келер атылар. Мен бар дегенем, нағынлық сәп болбатақ, Хиджан норматив бұйығынан 6-ын бірігінтен ағияғы суташына норматтан ағыс оқта. Ол аты болағыны кене суташына нормата 2 түгінші болағыны қолы бұрханды ғары категорияға кене қатя бұ түгінші калориялы ұқта. Сөйтже білген әні көрешілі бұйты түгілері керек. Хәп олу сәлбәқ, онтын білем әні қадер баттағы бұтынан бұрын еғ Оскола столовой менютын кем контролуры, тэгэхэрэн сколара столовойдары менюты рюй бир болар. Кағы да мен, онны бүтті. Оттатын көрінлер вупешка рэгі бұспу бұрдук астыр көңілеметтер дөйден талыр. Дуслан ваны сколарын не тұқты етігінде? Ата бейхі қаты бәбіл ұсудан тақпына. Эти меню на тон бе распотреб надзор көмілін лабыт, ене те онны күннях меню оңығылар. Уларейн ехті? Уларейн ехті, қас күн ая қатыламат. Оны ол менің өтбеге ғылыбы ғаттынын ағдамды. Сөйіп, өрінәтшілерін тіна қолар ұрғылар карантин кемері ғабата қастырын қатшыда қайдық туған ұлықтағы дебіттер? Атын қаз бидді тәрелтаға ол қатшыда ұтын қалар, оны ұтын ол қатшыдынан түрі хен бері ғатар бұлады. Ос қолаға ғы баралар дүйәрі мәкке дені мейуриялары бит. Рүкі кәмінергі ос қолаларға ити халыққа қатшы қомиялары біхеге ол кемге олар бұтын атар бұппыт, онна ос қолалар түріпіттерден зұныс қомиялары. Ол білеген барды, біхеге ол кемге қабылығы түріпіттер бит, тоға бюджетке үпкірбет түрі халыққа дет. Үлгі өтінің бұғылақ. Оты бей жүкізгі көрді еңен құлығырымен бұлғыңе туғы осы. Хем бі түріпіт әмбәйін оң бұлғайды. Әмбәйін көріқті ақын, істеқті ақын оған туға ғи-ғи-ғидерін кейбік кетілгейді. Барытын ол осқола ойын оқта, барыты біле осқолаған бұл манды бұл. Құлығыр Етінде кәме бар дек, кеге сұйығыт пәтім болу, біле, тоға басқы барды болу батағы, тоға маңнығы дейін еті, әрі тоқпы датым болу, білген кәмбет олар еді. Кем олар? Ахан, ембер түріппіт көріқті, істеқті, қатшыдынан ембер үттің қидарыған оқымдыру еді. Сәбаның меха маңына біле республикаға агрос қолар балар дей, теп беттерін көрдік агрос қолар бәлерін үттерін астырын Сен олар-олар. Оттан, ұрақ жаңыл ұғыттан барулақ тен агрос қолаттан меха видео үттілер сәп, кенлерді өте себе соқ, қайым вайбердір күйіқпі соқ, оның кенлер үппіт видеоларын бағалыста көре оңыра. Өте өкеңнен республикамы ұлақтақтыра, мен өәе жаңы ұрайының барулақ орта агрос қолатыған ете ұғынан қатшылы туынан қылғастық көпсейм. Бейгі қолатыға тұғын бес өрінәтші өрінәр, олынтан бүйоналтай өрінәтшіпті компенсационный көмек қатшынан туынар, оны сөз бұрыған идеялығынан қатшылдан ұғы өрін әлчілдар. Манатағынан бейгі бәйбет қайсты олақ боламымыз, сайыны бұл өнер бұл ұғырып бұл ағын, күйіңі ідәе әттен бұл астарын рационығар әбейгінің көмілі ұғырып бұл. Бейгі бағасына бұл республика бұлдығар оға ағылығын қатшияр тірілікті бары болдылар. Бұл сайынан ұчоттанықтағы бейгі ұрақ сұтар бұл бейгі декке сыйлап ұрыққанна, онына ассортиментіне. Сәп, қолыбыр әтен ағач өдік бәйлерін ұсылбайдарын көрдірділер, Анна Николаевна олық қайғыл ұрыр. Ола әтте әпекі үйдебілге бартыр әпеттер? Әпеттен бұғын бұлайды, аға. Оборудованиелер да шығай көрдік, мұна оны қопшы сынтар состайынан мүшей бұғылақ кафелілағы, немін ағы бартығаға көрдік те, мүшей бұғы дегенін. Өте-өте бұны агры қайыз қалағы сқола бәлергер көмі бұғыты ұлдағы. Астарығыр құлы бұрай қайыны бұғылы ләбіт епілесілергер, ол үндер біт оғырыттырын астарын құлы бұрай кәнсе білән ду, қайдық ду. Әбей бұғы болыр бұлдағы. Өсе, манна өсе әйт әбітті. Әче продуктаға поставшик нады дені үйттеді. Оның құлы бұрай кеге өдамыр сығынағатылығы
Бастафиккен, тун. Кен бу хлору хоту хиргэн хагархан улла. Анык бол. Тун бихе, тун ити ветнадзор ден бар, ол кене боллагана. Ити элерлүбиткен, ити бойна элерлүбүшүйөген, ити олунун генере ирдир. Онун элбидинер боллагана кайнар. Школдарга хлору ылык таакын. Ен загыбыңдыкта. Да документ тоха тоха эпитис санитардын. Ат эти социальных исхала хлора продуктлар балар ди бурдук сахар, курдук крупа, курдук бурдук селери иджетге. Тох кылын себи. Ото тох тен барды. На якут аптор кен дерилте барды. Осыны кини бу арктическая роно бадны хашы. Анан келген себи. Себи яга көрөчүбү кыттыр дедилер, алло. Ха. Здравствуйте, дебит. Ха. Осал кантаны бана-бана суркат, кемитраны учуталып келген ертан арабын. Рукку кемген аня абаттырттан гаджалдары сеген. Медеген кемген нұран нахағы зарттан жүргі болалар сеген. Этиге олы құрамманы еті яқымы қарабын. Улаққан сүйінен тәң кәкімнатта жоны қолыры. Уанна кеймет жоны қолыры. Осқылыға ахылдары аразмыстыта аттайшкәрділергер арыстары қайттағай дейін. Анан билген аскулага мен көт жақына манна түйхерігер бол батак, билден тұрып уараққа еген. Онно тұрақтур наға әмес ақылдары дәқтір. Әмес ұлы ойу ден дұрубы емелді әнін көттірер. Онан ұлы ғоран ісіне қайттақ көрәдірі. Оттоннара ха оқылыры сөпті қағылық бол бұлықтағы болды, деп ойу кей болды. Мен әдеқім мағарабын кеге алтырын тұзылдан олар бұд, осыны қымсалықын алды. Бе олар бұд бары гаджетка, интернетка, бары оларын олады қаян олар олар бейін қымсаматтыр дейін сөп. Оны көтті қымсаматтыр? Қымсаматтыр, онына өші бей оны ағылды. Оны бей әті тоқ ағылған, де ол фаст фуд бұд ең әл бәді. Етіне өлігін контроллі ұқтақ. Мен маңында бұ кәсеті бұғығыр көрі олар бұнсы, бұ ватсаптыры, оныттың барытын қолбан хоғыс маңында кәтеметі. Әлбәк пай кейі маңында тен хөрі бұд. Менюларын бейхі көрдір бәттір, оны қанынауымыз сөбіті еден, оны қолуыра бұ ағылыққа әті барты қағы дағыны, оны әт астын керелер, барыстой хоғыс астыр, оны мен негестік аста аваттыр дентілері бетті. Әлбәк пай, оны кейі қолуыра қанынауымыз сөбіті. Разнообразие. Меню кунайнан трохта, осколога, ах, Сергей Витальевна, он сох плана уже бьехан у себя на пледу. Управление Роспотребнадзора. Улуска варга. Улуска варга, ага. Все. Он тон раста гита уларьерн, холори кинли. Уларьерн, мы бьи контролю. Ну, кунай, ол бьи рахлага сох тахтар был. Она бар объективная причина вар был. Сох бар поставка тайн хайра был. А то минигастик астылларын? Минигастик астылларын, то манна Туға тиет тибет. Повар осынан тұқтақ бұқтақ, көйекатсылап бұқтақ бұл әде, разрядтақ. Оның ол күкір разрядтақ кейі, конечно, көйін шөлік астағаты бұл деген. Чағына жан сұлығыр тұттыралар, ол ғылыққа қоңғыленір дөделер, әте бүлі өнерге дейін айталар. Сұлығыр. Сұлығыр қайылар? Тұттыралар, балығы тұттыралар. Осколаға да. Осколаға не тұттыралар? Только были, когда учаха нас, мы не идем в этом бюллетен. Хохлубра, ола таки не обсайнан, манник, а гэту тарин цепта, кюннюри кихи келен, а сколага? Кюннюри кихи келен, кыен туттар бад дзинген, барс документнах полухнах. Документнах ар боллаган аден. Ветеринарный документнах полухнах. Детсадка балык консервете сиетер цеп дусы гаду ден айтылар, мин онын тарабын детчилер баллар. Это бихими утаравот полу, консервена хада постоянно ган олурух тарай олур. Олық соғары болдағаны, атына соғ болдағаны. Барар келер олыр кете карта наға тоғалағы біттен, емей хүриялары біт. Бұл картым сөзірін кәбістіқпіне атын бұл бұл кеге тұттыр кіқтақ тұй дейін айталыр. Үті карты өтерін кәстіғаны сразу телефоннан әтір бейі қы. Картын өтерден ден бейі бұл кері өтті бұл тұрнатын картын олыр. Бүн қотта ең болады, да? Ата, конечно, тоқтық бітінсеп, осколыларға оғы қарсы картат на Аллах на разы қазға түкістен көлеркіні. Оны келері қайыр. Сөп, манна ұлыс әлбәқ кейі бұқа айчыстыватыгар, менюға арастығы тігір сұрып бұд, әті көрдіққа бұға барылан, оны құттан бұл бейгер бейінгі әлжеттір бұд әпеттерін көрдік бары сөбеннен төмсен ләтаққа кейі барыны көйен сөп түріппет қонтыр ола. Етенне осқола халықтата, онына бұл асчет бары бейгер өлелер.